Regard innocent, épisode 16. Blessure invisible. On croit que l'on peut dire n'importe quoi, sans respecter les gens autour de soi. On croit que seuls les poings peuvent blesser, que les mots, eux, ne font que passer. En voilà bien des croyances que beaucoup de gens pensent, mais qui n'a jamais été marqué par une phrase dite et enregistrée. On croit que cela ne fait rien, que les mots ne sont faits que d'air. On croit que personne ne se souvient, que les mots s'effacent par terre. Les blessures physiques disparaissent, oui, dans le temps, elles s'effacent. Mais quand ce sont les mots qui blessent, il en reste toujours, quelque part, une trace. On ne fait plus attention à ce que l'on dit. On ne fait plus attention aux conséquences sur autrui. Certaines paroles peuvent blesser, qu'il est après difficile d'oublier. Certains mots marquent à vie, provoquant des blessures invisibles. Ces mots prononcés sans esprit provoquent les plus graves blessures possibles. Le crépuscule. Nous sommes au crépuscule de la nuit, les créatures diurnes partent au lit, les rayons de soleil partent aussi, laissant la place à une douce nuit. Les créatures nocturnes se réveillent lentement, elles se préparent pour l'activité du moment. Elles vivent sous l'ombre de la lune, sans jamais rien connaître de la vie diurne. Sous le regard des perles brillantes, sous le secret des étoiles filantes, les ombres défilent dans la nuit, sans savoir où les mène leur vie. Nous sommes au crépuscule du jour, les créatures nocturnes ont fini de leur tour. La lune est passée pour se coucher, laissant place au soleil illuminé. Les créatures divines se réveillent lentement, elles se préparent pour l'activité du moment. Elles vivent sous les rayons de soleil, sans connaître les nocturnes qui sommeillent. Sous les rayons lumineux, sous le bleu des cieux, s'agitent les ambitieux, la vie en ce lieu. De crépuscule en crépuscule, la vie toujours ondule, par le passage du jour et de la nuit, sans que le diurne et le nocturne se croisent aussi. Marcher seul. Dans mes pensées, je me suis égarée. Je marche seule dans cette vallée, à regarder le ciel hagard, je ne sais encore où je pars. Je marche seule dans un couloir, cachant à tous mon désespoir. Je regarde le mur immaculé, pourquoi t'es-tu envolé? Je marche seule essayant d'oublier, je marche seule essayant d'effacer. Je marche seule dans ma peine, je marche seule avec ces chaînes. Je ne sais comment tout est arrivé, nous étions en voiture, c'est un fait. Puis le drame est arrivé. À l'hôpital, je me suis réveillée. Je t'ai cherché partout. J'étais devenue comme fou. Je t'ai retrouvée dans un lit. Tu étais inconsciente, chère amie. Je marche seule en essayant d'oublier. Je marche seule essayant d'effacer. Je marche seule dans ma peine. Je marche seule avec ces chaînes. Les médecins m'ont tout raconté. J'ai mal conduit cette nuit. J'ai trop bu et j'étais donc bourrée. C'est alors que l'accident s'est produit. Je sais que je suis impardonnable, je sais que tout m'accable. J'ai raté un virage ce soir-là, nous mettant dans le plus grand des embarras. Je marche seule essayant d'oublier, je marche seule essayant d'effacer. Je marche seule dans ma peine, je marche seule avec ces chaînes. Mon inconscience m'a bien punie, car maintenant tu es parti. Je ne pourrai jamais me le pardonner. Excuse-moi, toi, mon ange envolé. Je marche seule dans ma culpabilité. Je ne sais que rien ne pourra plus changer. J'erre encore dans ces couloirs, plongée profondément dans le désespoir. En faisant trop la fête, j'ai totalement perdu la tête. C'est trop tard, car tu es parti, vers un autre monde qui est le paradis. Le dernier. En ouvrant mes petits yeux, j'ai pu apercevoir les cieux. Ils se sont vite recouverts d'un voile nuage pervers. En regardant tout autour de moi, je me sentais si petit ici-bas. Je me sentais seule en cet endroit, tout n'était que cendre par là. Je ne suis rien dans ce monde, où tout n'est que tombe. Je ne sais rien de ce qui s'est passé, mais quelque chose a tout dévasté. Je me bats pour survivre dans ce monde qui se meurt. Je me bats avec lenteur, dernier de mon espèce à vivre. J'ai tout le temps faim dans ce monde sans pain. Il fait toujours noir, dans ce monde sans espoir. Du ciel, l'enfer est tombé. Du ciel, on fut condamné. Je suis le dernier ici-bas. Je suis le dernier qui tomba. Vie de plume. J'habille le dos des oiseaux pour les faire voler le plus haut. Je suis nécessaire pour eux, je suis leur habit duveteux.
Mais quand passe beaucoup de temps, je tombe emporté par le vent. Mais je ne meurs pas pour autant. Parfois ramassé par des mains d'enfants, parfois transformé en instrument, ou en coiffe pour chef assurément. Lorsque l'on me transforme en plume à écrire, je crée des mots, lignes, pages, livres à lire. Je noircis les pages d'idées pour transmettre des pensées. Certains me portent sur la tête, paradant pour des fêtes, montrant qui est le chef dans ce qui est leur fief. La plume que je suis a eu plusieurs vies.